Atu he kan unau Piangtial pa he kan i ton lonak a sau e. Biahalnak le biaruahnak te kan van ngei ta lai e. Iangpu pa na kan lohtlau taknak a sau e. Lu civil na rak phanh khawh le ka dawr te zong na rak phanh khawh caah kai lawm. A zei si zong ah Bawipa nih an pekmi talent in mi na hmeh na zunmi hna le na tawk na thammi hna tete ka hmuh tikah keimah nih cun respect kan pek i na thiam ti bak khi keimah an cun zakhat zakhat kan hmuhnak ah maw na thiam bak ti kha hi Facebook chung te hin chim ka duh. Cu he pehtlai in a dam lomi, hliahcang, a thahri a fakmi, nau ngei kho lomi, na hmeh na zunmi hna chungin a ka dam tiang pupa tiah a rak in ti ṭhanmi an um maw um lo ti kha hi zapi thei te khin na tawk na thammi hna an tam cang caah na van ka chim kho hnga maw? Okay, biahal bia in ka hal ta kai lawm. Kei hi keimah te hin thiamnak zeihmanh ka ngei lo. Nain Pathian nih thluak kan chuah kan kut kan ke te hmang hin Leuram ah hin caan tampi ahcun mizaw tete hi a dammi tampi an hmuh lak zong ah dam lomi zong an um ve. Cun nau ngeimi zong hi kanmah nih kan ruah ning leng pin Pathian nih rian a ṭuan i nau tampi ngei khomi zong tampi an um ve. Cun a ngei kho lomi zong cu an um ve ṭhiamṭhiam i kanmah thil ti khawhnak a si lo dah mu. Bawipa kut cu chia ko sih. Okay, ka lawm. A zei si zong ah Bawipa nih pehzulh in na kut na ke te na thiamnak te in hmang rih seh law te. Amen, amen. A ra laimi ah hin an ka sawm paoh ahcun an ka sawmnak paoh le an ka auhnak paoh ah kal kai tim ko tiah nai sumphiatmi hna a um maw? Aw, mah hihi minung cu a herh kan um i ti. Herh deuh chin an um. Tukum chung hi cu appointment hi a pi nawn dak ko. Asinain emergency hi ti min tuk ah kan nih kan herh ko. Zei si paoh kan mah si si seh an timi cu ka kal hnawh ko hna. Cun a ka phukmi an um zong si zong ah le ka welcome ko hna. Amah vialte cu pakhat pahnih te an si tikah khan kan ram cu hngalh bantuk in mu vanlawng man te si a kirnak man te si tikah khan khakha a dammi nih damnak an hmuh kan i lawmh lawng khan si loin retheimi tete zong kha kan si ve caah khan mah zong kha tuak tampi tuak tami zong cu a hau te te. Kai lawm. A si ahcun Iangkupa contact-nak a phone number kha a langhlat in chawnhbiak a duhmi nih um sual ah a phone number te a van chim dak lai i hi Facebook chung te ah hin hi a phone number te hi rak la deuh tiah zaangfah ka van nawl hna. Na phone number te van chim. Aw, ka phone number theih a duhmi nan um ahcun 217 969 2953 mah in chawnh khawh peng ka si. Aw, a phone number a van chim. Amah nan contact kho lo sual ah keimah Chan Lian Mual Cin phone number ka van tar ve lai, ka van chim ve lai. 469 554 1555 khakha keimah ka phone si lai. Iangkupa nan contact kho lo sual ahcun keimah nih ka contact lai i keimah nih ka sin in Iangkupa kan contact piak khawh hna ti te kha hi Facebook chung te hin kan unau phone number te hun chim kan duh. Bawipa nih na tuah na sermi na tlangtlakmi hna na hmeh na zunmi hna cungah Bawipa nih na kut na ke thluachuah pe seh law fel tein teiman thluk tein maw duhfahnak te le saherh zawnruahnak te he midam lo tlangtlak kho i zuam ko mu. Amen, amen. Okay, kha kai lawm kha tu te ni ka la. Okay, kha.